Hello guys. Temu baru kitai dalam cerita lucu aku ke sekali tu. Sebedau aku becerita, dulu aku minta sukung kita subscribe ba channel aku Kambun Bandang Channel. Baka selama nama orang dalam cerita tu enggau dini cerita tu nyadi semina digaga aja. Iya nadai besangkut paut enggau orang ke agi idup tauka enggau orang ke udah mati. Lalu nadai mega besangkut paut enggau dini-dini endur, tempat, menua tauka nengeri. Lalu aku ukai deka ngemeli tauka ngemaruhka siti-siti bansa tauka agama. Tang cherita tu semina digaga ngambika kitai ketawa aja. Nadai lebih ari nya anang ngambi ati au. Nyadi cherita lucu ke sekali tu ngenang siku orang bujang tuai mati ba siti rumah panjai. Rumah panjai tu enda tentu besai ruai iya. Dia deh niang tu udah digari dalam bilik ditanggung lalu digali ke orang ba ruai sida. Laban ruai ke enda tentu besai tauka panjai, dia deh bangkai niang tu tadi tak nyau ka datai ba pintu bilik kaki iya. Tambah ke niang tu sigi tinggi orang empu lalu tudah tuai mati sakit maya ke agi bekuli ba menua orang. Maya tu suba kitai bedau bisi Cina datai ngaduka sentubung ais baka ke ngelama hari baka ke kemaya hari tu lalu jarang ke bebelika sentubung ke udah tembu di kedai. Suah agi beban sentubung ba rumah diri empu ba rumah panjai diri empu. Dia deh bangkai niang tu tak garing-garing aja meh ba ruai. Bisi ga sekeda menua diselapat orang enggau kain kumbu. Tauka kain tenun dikumbai orang sapat, reti nya kain tenun digantung ngelingi bangkai, enda ga aku nemu nama kebuah. Enti kita udah ninga video tu tau ga madahka aku. Tang deh ba rumah panjai sida niang tu nadai utai ke dikumbai sapat, niang tu tak dipeda bejur-bejur gali teruai nadai dilindung enggau nama-nama. Bala indu sida serumah pan mansang ga bebela berapi ke asi bepanduk ke ai angat besumai ke lauk enggau utai bukai meh ke dempa dirup sida serumah enggau orang ke datai ngesah penusah rabat tu. Sida ke lelaki pia ga ni ke betumbak ke lubang ba pendam bisi nya ba ambi ke kayu api bebunuh ke babi manuk meh. Barang utai ke bisi. Sekeda nyau nurun ngupa ke puchuk mulung tauka pisang kena ngulai manuk. Sekeda ke nemu agi beban sentubung enti bisi papan kayu tebelian enti nadai sebarang kayu meh derakit orang ngaga ke nyadi ke sentubung. Jangka aku bisi kala kita ke ninga ke video aku tu kala ngasai ke pengawa ke dikereja maya kerabat baka tu. Nembiak baru kemaya hari tu engka nadai ngasai ke utai baka tu laban semua utai diatu di ujung tunjuk magang. Tunjuk aja ni sentubung ku ati lalu bayar lalu udah dianjung ke rumah. Nyadi tu nunjuk ke menua kitai diatu udah maju, rumah panjai mayuh dah datai jalai, tegal bisi jalai semua utai ulih dikereja magang. Nya meh pemesai guna jalai ba kitai lebih agi ngagai kitai ke di menua ulu. Lebuh malam nyenggai keterubah dia deh bisi empat iku indu sida serumah betunda udi agi rumpas agi dara mansang ka nyumai ngagai bilik sida niang tu. Sebedau masuk ke bilik sida mesti mansa kaki tudah niang ke semak mua pintu. Kaki niang ke nyau ranggak-ranggak taja bekasut tang agi ayan betis iya laban niang tu tinggi seluar enda ulih ngelamun kaki iya. Nama utai nyadi sangka kita guys? Niang angkat lalu bediri? Aa ukai salah guys. Enti tak angkat baka nya ukai cerita lucu tang nyau nyadi cerita seram. Sapa berani enti bangkai tak angkat bediri ija angkat bulu pegu. Ku enggai nusui cerita seram taja pan bala kitai bisi ngasuh ku nusui cerita seram. Laban aku empu mih takut. Nya alai aku nusui cherita lucu aja laban ku orang putih laughter is the best medicine. Reti nya kitai ketawa nya ubat ke paling manah ulih ngubat penyakit. Bah, pulai baru kitai ngagai cherita tu tadi. Mansang meh bala indu empa iku tu tadi ngagai bilik sida niang tu bebaris-baris sida udah siku siku sida yang kechit merejuk meraka kaki niang tu tadi. Iya ke teruah merejuk lalu nyau tama ke bilik, kedua pan merejuk ga lalu nyau ga tama ke bilik, ketiga baka nya ga dah engkechit lalu tama ga ke bilik sida niang tu. Tang dih iya ke dudi endar tak ari jauh iya udah merejuk. Enda mukai-mukai kaki iya pan nyau ngelebus enda ngelebus. Tak lalu terengkah lalu ngindik kasut enggau kaki tudah niang. Ku jaku iya engkechit ari jauh laban takut meda kaki niang nya. Mata dipejamka iya ni enda tak terengkah ba kaki niang. Angka niang ka nundi iya kini niang nya ga mati bujang. Nya meh iya tak nyau nyerauh nyebut enggai-enggai ngansarka kaki iya ba sebelah mua pintu nya dia. Iya lalu belanda ngansarka kaki iya ngagai bala sida ke dalam bilik dia. Nya meh nyau baka sebar sida lari ke dalam bilik dia. Nasib niang nya enda tak nyerauh baka iya ga. Pedis kaki udah dindik iya, udah ga iya berat laban ke gemuk. Orang ke beruai ke bisi meda nyau ketawa tang orang ke tuai agi nadai ga udu ketawa. Enggai ke mali kini tauka bebasa ke sida niang tu sebilik kini. Ditanya sida di bilik dia nama kebuah iya tak mejam ke mata. Takut meda kaki iya, ku iya. Enti aku nadai meda, antu pan nadai meh meda aku. Awakka sama nadai ulih meda pengan diri, ku iya nyawat sida nya. Orang pan ketawa ga ke iya, lalu bisi ga sida nyau kasih ke iya laban iya ke nyau enggau sabak-sabak. Au, nyadi sinu lah sida meda iya nyau nyabak baka nya. Nya aja cherita kitai ke sekali tu guys. Nyadi nama ajar cherita lucu kitai tu ngagai kitai. Kesatu anang kelalu takut, makin kitai takut makin mayuh agi utai ka nyelai ka nyadi ba kitai. Taja kitai amat takut tang anang sampai kitai mejam ke mata enggai ke kitai enda tepeda ke utai ke ngelingi kitai. Kedua, pengawa ke betulung, besaup, mantu lebuh maya bisi penusah rabat diri serumah nya pengawa ke manah lalu patut diterus ke belama lama. Nadai ngira dini-dini endur, dini-dini tempat. Nya aja guys cerita lucu kitai ke sekali tu. Nganti kitai ke betemu baru dalam cerita bukai ke nangkan ke tu. Ku ngarap ke kita ke udah meda video aku tu sampal subscribe dalam channel aku. Aku Kambun Bandau Channel meri bebesai terima kasih kita ke udah meda video aku sampai habis. Bye.